Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Tassa aallartippoq. Taava ullumikkut podcast nummer 22, ullumikkut pulaartorissavara Anton Petersen. Pulaartorisassaaq immaqa eqqaamasara malillugu siullermik naapippara tassa ilinniartunngorama arsarnerini 2017-imi, ilinniartunngorlunga aallartippunga kisianni immaqa taava 17 naajartuaalerneraniunngikkuni 18-ikkut missaani projektimiikkunnaarlunga serviceinnut nuunnikuugama taava tassanngaanniit imaattoq elektrikeriusoq tassa ilikkariartuaarnikuuara kisianni taannaarnaanngilaq imaattoq aamma Antu maligassiuisorujussuugami imaattoq tassa arpattarpoq, ima langrend aallartinnikuuaa, styrketræning aamma aallartinnikuuaa, kisianni taakkuinnaanngillat nerisassat tungaatigut, paarisorujussuuai imaattoq. Immaqa suliffitsinni kisiartaanngikkuni kisiartaapajaarluni frugtinik naatitani nassartarpoq. Tikilluarit. Qujanarujussuaq. Taava manna inuuneqarujoorneq peqqinnartumik timersorujuuginnaavinneq. Taamaattuaannarnikuuvit? Naa, taamaattuaannarnikuunngilanga tassa. Soorunami meeraaninninngaanniit, uku arsarnerujussuit pinikuugakkit meeraanera tamaaviat, apersortilernissama tungaanut. Taava 14 ukioqarlunga missaani arsarunnaarnikuuvunga, ittuutunera peqqutaalluni. Taava ukiorparparparujussuit timersornikuunanga aatsaat immaqa 2008-kkunni tassa, aallartipajarpoq. Arpattarnera. Nerisatimmi aamma? Nerisakka, imatut aqunnikuunngisaannaasappakka. Taamaallaat, aqunnerit uku aallartippakka, maratonimut sungiusartalerama, arpallunga. Taava tassani paasisimavara, sinik, nerisat tamakku, tamarmik aamma, aqunneqartariaqartut taamatut, sakkortusiisumik timersuuteqarniaraanni. Ja, imaattoq. Arsarnerinikkaangat eqqartuilaakujukkaangassi soorlu tusarnikuuat aamma festertarnikuugaluartut taamani. Ja. Suu. Tassa imaappoq, festertarpugut taamanikkut, immaqa qaammammut ataasiaq festikujuttarpugut taamanikkut. Aamma pujortartarpunga. Aamma, angerlarsimatsinni skaavigut, mamakujuit chipsit tamakkuninnga peqartuaannavik immikkut skaaveqarpunga mamakujuisivik, chipsiisivik, sodavandit. Kisianni taava, qassimioqqooqaaq pinerpa, aalajangernikuuvunga, nerisakka allanngortinnissaat. Taava taakku chipsit mamakujuit sodavanillu, taarserneqarput naatitat, qaqqortarissat, paarnaqaat, soorlu peqqinnarnerusunik, nerisaqalerluta taavalu aamma ulluinnarni nerisarnigut, soorlu unnukkorsiornermut aamma peqqinnarnerusut, atulerlugit. Peqqittuujuaannarnikuunngilanga kisianni, sulissutigerujoornikuuakka, imissaarnerit, pujortassaarnerit, peqqinnarnerusunik nerinerit, inuunermi ingerlanerani taakku aaqqikkiartorusaarnikuuakka. Taava sivisunerpaamik imaattoq aallunnerpaanikuuvoq immaqa arpattarneq, aa. Ja, tassa. 2008-mi, ukiut toqqammat aalajangernikuuvunga, 2008 ingerlanerani, imminut anguniagassippunga, 10 kilometer arpassavara ukiup naannginnerani. Taava. Ilisarerpasuppat. Taava, tassa soorunami ullut 14-iunngillalluunniit immaqa qaammatip immaqa ingerlanerani 10 kilometer arpappara taamanikkut. Kisianni eqqaamavara aallarteqqaarama, anniaaterpassuit, qitikkut anniarnerit, seeqqukkut anniarnerit, alukkut anniarnerit, cykelterujussuaqattaarneq, 3 kilometer arpannerani uneqattaarnerparparparujussuit, eqqarsarnarluni tamaaniuneq susunga, sunaana anguniariga. Kakkaak nuanniikkama sunartaa nuannarigaat arpattartut. Kisianni taava qaammatip ingerlanerani timimut nukkakkiartornera ilutigalugu, suna tamarmi oqiliartorpoq, nuannersiartuaarluni. Taava tassa ingerlaannaq, inuuneq pinngitsoorsinnaanngitsutut taanna arpattarneq, pinngorpoq tassani 2008 missaani ukiutoqqami aalajangiallaat taava. Sunaaffa inuuninnut immersuingaatsiartussaq sorpassuarpassuatigut. Arpattarnerup silarsuani arpannerunnaannginnami kisianni aamma, inuttut imminut ilikkariartorneq, ineriartorneq, imminut tatigiartorneq, nukissaqarujussualerneq, qiimanerulerneq, tamakkorparparpassuit, arpannerinnaap iluaniikkamik aamma. Taava taassuma iluani aamma ilinniagassarpassuit assigiinngitsut soorlu atortut, timip pisariaqartitai, allarpassuillu. Taava aallartikkakkit tassa 10 kilometer imaattoq takorlooqqaarnikuullugu taava arpareernerup tassami, arpaqattaalereernerup ingerlanerani qanga taava takorluulerpiuk maratoni? Tassa imaakkamiuna arpattaleqqaarama immaqa ukiut affaanngitsorluunniit, umiatsiarput suliaralugu peqinninni meniskera ilanngarpalukkami. Taava, nakorsiarama ingerlaannaq qujanartumik meniskera ilanngarlugu suliarivaat. Taava tassanngaanniit genoptræning aallarteqqippoq. Qujanartumik ima motivationera katannginnakku taamanikkut, ingerlaannaq ajutoorlunga. Taava, genoptræneri ingerlareerluni tassa aalajangeriartorpunga, soorunami siullermik halvmaratoni arpaqqaartariaqarpara maratoninnginninni. Taava halvmaratonnertalerama, ingerlaqqittariaqarama maraton siunniuppara. Taamanikkut eqqaamanngilara Nuuk Maratoniunersoq imaluunniit Asia Maratoniunersoq maratonimut arpaqqaarama, arpatara. Kisianni tassa sunaaffa maratonnerpassuit siullissaat. Misigeqqaalerlugu ersinarpa? Ja, eqqarsaaterpassuusarput tungaanut. Imaakkami uanga ukioq naallugu, aqqusinermut arpattartuugama nunakkullu. Taava ukiumut, ukiup aallartikkaangat tassa anguniagaqartarpunga, arpatassat annertuut pingasut aalajangiuttarpakka, ukioq una suut arpassanerlugit. Nalinginnaasuusarput, Ilulissani Kangia Race, Asia Marathoni, taava Nuuk Marathoniusinnaavoq imaluunniit, maani nunakkut arpatsinerit arlaat taakkuukkajuttarput. Suu. Ja, arpanneq ila imaqartorujussuusoq inuunernut eqqartorpat taava nerisassammi. Ja, nerisassanut tunngatillugu imaanngilaq, ukiup naavillugu nerisakka paariinnaavittuuikka. Kisianni anguniagaqartillunga, immaqa qaammatit pingasuinnanngoraangataluunniit, taava, nerisakka aaqqissuullunga aallartittarpakka, sinikka aaqqissuullugit, vitaminit iiorarlugit, soorlu taamatut, aatsaat tassani imaattulertarpunga. Aallartittarpakka tamakku soorlu nerisat aaqqissuuteqqinnaarlugit ullormut minnerpaamik tallimat nerissuutit, ullormut una imissuat soorlu tamakku ima sinitsigissuutit. Taava, nalinginnaasumik 12 til 16 ugers programmit maratonimut atortarpakka. Ilaatigut aamma ultramaratonimut, nunakkut takisoorujussuarnik arpaqataagaangama aamma taakku, atortarpakka, soorlu 12 til 16 ugers programmit. Taava tassani nerisakka aaqqissuunnerusarpakka, aqunnerullugit. Ulluinnarnimi tassami inooriaasernut ilaagami aamma nerilluarnissaq, sukujuttorpallaarnani. Ja. Immaqa ullaakkorsiuilluni ulloqeqqanut iluameersunik pingasunut soorlu, ja, frugtinnguit. Tassa taanna, qujanartumik, ataavartunngornikuuvoq sapinngisamik, ullormut taanna tallimariaq nerisarnissaq, ullaakkut qulinut, ulloqeqqanut pingasunut unnukkorsiutaalimmaqa aamma arfineq-pingasut qulingiluat missaani arlaannik tamussalaarluni taakku, imaattorpakka, attanniarsarisarpakka. Soorunami ukua, naatitat pingaartittarpakka soorlu pingasunut immaqa maluginikuussuat naatitaateqartuaannangajavippunga, suliffinni. Kisianni aamma soorunami kaanginnguamik takugaangama aamma tamussilaarsinnaasarpunga inissaartittarpara. Taamanna nerisassat imaattoq paarilluarlugu malunnartarpa. Soorlu ullaarnganinngaanniit nukissaqalereertarpit arlaatigut soorlu uagut eqerniaasaaqqaalaartarpugut. Tassa soorunami, una ullaakkuminngaanniit nerinissaq, pingaarutilerujussuuvoq ullup ingerlanerani nukissaqaannaavinniaraanni, soorlu soraaraangatta nalinginnaasumik ingerlaannaasut timersoriartarpugut. Tassani nukissaqassaguma, uani orsereertariaqarakku timera, sulinermut ingerlanerani. Soraaruma suli nukissaqarlunga soorlu arpakkiassaguma imaluunniit ujakkaariassaguma imaluunniit fitnesseriassaguma. Taamaattumik, isumaqarpunga pingaaruteqartoq taakku nerisat, aqussinnaaneranut, ilikkartariaqarigut tamatta. Aa, tassa uanga aamma pikkoriffigisariaqaraluakkamma ilagigaluarpaa taanna nerisassat iluameersut nerisarnissaat kisianni tassa uanga illigisaqartuunnginnama nerisassanik sunilluunniit. Suna pikkunaatsunnguaq nerisinnaavara uteqattaarlugu. Soorlu illigisaqarneq una tullerani, una tullerani. Taava ajornannginnersiorlunga. Ja. Pisarama. Sungiusimasuusiinnarlugulu soorlu tassani soqqaalerlunga maannaavunga tassa 1000-eqqaalerlunga suliartunngilaat taava 20 kilometeri arpallugu taava soorlu. Affaanut killikkuma Qallimi arpattarama taassuma nalaani, naak 8, 12 kilometer missaani killikkaangama appelsiin ataaseq. Taava sinnera immeq. Taava 20 kilometeri appelsiin ataatsimut nerisarlugu. Tassa taanna aamma, kukkusuugami. Pissutigalugu soorlu arpakkaangatta takisuunut taava immaqa 3 til 5 kilometerikkaarlugit imerlalluta tamussertartussaagatta. Tassa annerpaamik 5 kilometeri taava imilaassuugut imaluunniit tamussilaarluta. Taamaattumik taanna, soorlu arpannermi aamma, imernissaq nerinissaq nakornaatsorujussuusarpoq ingammik qasujartortilluta. Taava sungiusarnermi aamma ilaasarpoq, soorlu 5 kilometerikkaarlugit bananinnguamik tamusserneq, imertuaannarneq 5 kilometerimik, 3 kilometerimik taakkua aamma ilinniagassaapput. Aamma uku soorlu elektrolytit, imikkatsinnut akuerisartakkagut aamma sukkorujorujussuusarami ilaa tassami. Tungusunnittorujussuusaramik taava soorlu immaqa 35 kilometer missaani maratonnerutta 35 kilometer missaani taakku iiniarneri aamma ajornartorujorujussuusarput suna tamarmi sukkuusarami. Aamma tamakku tassa, sungiusarnitsinni aamma ilaasarput. Pingaaruteqarput, sungiusarnermi ilaatinnissaat ulloq taanna unammileruit nalunnginnerussagakkit timit qanoq reagerertussaq uku kilometerit angorukkit soorlu assersuutigiinnarlugu. Aa. Tassa uanga Ironmanerama maluginikuuara nerisakka. Tassa oqarnittut tassa nerisassanik pilersaarusiornermut. Imaattoq. Piffissara atornikuunnginnakku. Ironmanerama cykelimik ajunngikkaluarluni taava 3,8 kilometer naloriarlunga, taava 180 kilometer cykeleriarlunga arpallunga aallartikkama nerinikuusakka tassa sukkaannaq imaarutipiloorluni tassa pauserfiit tamaasa pauserfigalugit. Kisiannili tassa nerisakka kukkoreerakkit aaqqeqqissinnaanagit pauserfiit tamaasa. Maratonnerpunga 5 timer sinnerunarpara, sukkanerpaaffiga 3 timer qassutiivaagunarpoq. Ja, tassa. Taamaakkami pingaarutilerujorujussuuvoq ukua, unammigaluarluni aamma taanna tamusseqattaarnissaa. Nunakkut arpakkaangatta, soorlu Kapisilinni arpakkutta, nalinginnaasumik ingiaqatigiiaakujuttaratta. Taava ingiaqatissagut naningagatsigit oqaluuttarpugut, 5 kilometerikkaarlugit immitsinnut eqqaasilaartassaagut, nerisaartussaavugut, imilaartussaavugut, taakku, immitsinnut ikioqatigiinnissaq. Soorlu kisimiilluni ingerlaaraanni, puigornartarami. Taava, usimaa taanna ila. Akisoorujussuusinnaasarami naggataani, timip batterissaralugu iiorarnigi taava nukeeruteriataarluni. Taava ilaasa immaqa qarmarsuaq naapittarpaat. Ilai sivisoorujussuarmik uninngaqqaarlutik aatsaat ingerlaqqissinnaallutik. Taamaattumik taanna tamulerusaarnissaq, imeqattaaginnaavinnissaq, pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa uanga timersoriaaseq aamma maligassiuinngersuarput. Soorlu uku taakku 2021-mi imaattoq tuusinterama taavalu una ajunnginnerugaluarpoq ukioq kingulleq nerisakka paarisorujussuugaluarpakka kisianni 2021-mi arpakkama tassa nerisakka paarinngitsorujussuullugit. Kisiannilu ajoqusivinnanga tassani 2021-mi. Kisianni tassa innersuunnanngitsorujussuuvoq uattuulli taamannak timersortoqassanngitsoq. Uattuulli timersortoqassagaluarpoq nerisat paarilluartariaqarpoq. Uanga immikkuullarinnerulaarunarama sungiusimarinngikkukku taamannak timersupilunnik imminut naalliutillunga nuannarisarunarakku. Ja, tassa inuit assigiinngitsuugatta tamatta, tamatta aamma assigiinngitsumik anguniagaqartaratta. Soorlu illit malunnarpoq aalajangeraangavit, massakkut 1000 kilometerissuunga, ila taanna imaluunniit 500 kilometerissuunga. Tassa taanna illit aamma allaanerussutit, imaattuusaramik, spontaniusassuusaramik. Soorlu ukioq ataaseq arpannikuunak taava aalajangeeraataassuutit, 1000 kilometererniarpunga ila taanna. Peqqinnanngitsorujussuuvoq kisianni tassa illit inuunerit taamaattuuvoq. Uagulli, soorlu ukiumut arpatassat pingasut aalajangereertarpagut, ukioq naallugu sungiusartarpugut, nerisagut paarivagut. Qujanartumik tamatta assigiinngitsuugatta taamaattumik, suna tamarmi nuannersunngortarpoq. Suu. Taava aamma aallarniisuuvutit Tour de Nuuk. Ja. Suminngaanniit inspirererpit? Tassa imaappoq, 2011-mi, Ilulissanut ukiiartoratta. Taamanikkut Ilulissani afbrydereerama aamma suliartoratta ukioq ataaseq. Taava Ilulissanut nuukkatta, arpatsitsarneq aatsaat aallartippara. Ateqarnanga kisianni, Ilulissani amigaatigeriarakku fællesskab arpami. Imaakkami Ilulissarmiut nunamut arpattorujussuugamik aqqusinermiippallaaratik, taava uanga aqqusinermiittuullunga, taava tassani aaqqissuisarnera aallartippoq. Taava 12-imut angerlarpugut Nuummut, taava tassani aamma aaqqissuisarpunga arpamik. Taava 13-imiunngikkunni 14-imi Ilulissani ukatiugaluaq, ukati Villadsen niugaluaq. Tour de Ilulissat aallartinnikuugamiuk. Ulluni arfineq-marlunni, tulleriiginnarni unammissitseqattaarluni. Taava sumi pinerpoq apersorneqarluni, oqarpalukkami, kissaatigigaluarlugu sinerissamut, Tour de Ilulissatut ittut, peqalernissaa. Taava ingerlaannaq allaffigigakku, Tour de Nuuk aallartikkusuppara qanoq ingajuk. Taava tassa akuersuuvoq, taava tassanngaanniit tassa siumuinnaavoq, qummuinnaavoq ingerlavugut. Kisianni soorunami, imatut pinngunngilaq, ukiut marluk pingasut, inuit arfineq-marluk qulit arpatseqattaartarpakka, ukiup ingerlanerani ila, taava aatsaat qaammarsaallunga, qaammarsaallunga, qaammarsaallunga. Ullumikkut inuit, minnerpaamik 80 takkuttarput. arpatsitsinik tamaasa. Taava annertusinikuuvoq pissarsinartorujussuullunilu taanna Tour de Nuuk arpattartutut. Aamma Tour de Nuukinngaanngilaq pilersitara, aamma allarpassuarnik pilersitaqarpugut soorlu Sarfaq City Run-i sineriammi sinersortaamik angalaarluta illoqarfiit arpaffigeqattaarlugit. Nuuk Halvmarathoni pinngortitseqataaffigivara, Ultra Trail Nuuk ultramarathoni Qooqquniit Nuummut arpannerit. Tamakkua arpassuit aamma maajimi peqqissuutigimmi attartortittarpunga. Tamakkorpassuit peqataaffigisarpakka. Tour de Nuukinngaanngikkaluaq. Tour de Nuuk pulaffigilaariartigu ukiumut qasseriarpat? Tour de Nuuk minnerpaamik ukiumut ikinnerpaani sisamani arpatsitsisarpoq. Ukiumut marloriarluta Tour de Nuuk ukiaq taavalu upernaaq ingerlattarpugut. Oktober qaammat taavalu april qaammat ullut arfineq-marluk. Taava taassuma saniatigut piumalleraangatta etape halvmarathoni aallartittarparput, halvmarathoni ulluni pingasuni avillugu, ilaatigut aamma etape marathon ulluni pingasuni avillugu. Aamma taakku ingerlattarpugut. Aamma nunakkoortitseriataartarpugut, qaqqanik arpatsitserujoorluta. Apeqqutaasarami piffissaqarnigut taavalu qanoq Nuummiitsiginersugut. Taakku frivilligut. Taava illit pilersaarusiortarpit? Tassa suna tamaviat uanga ingerlatarivara, pilersaarnerit, sponsorissarsiornerit, arpaffiit sumiissanertut atortut, taava uku frivilligit unamminermi, imaakkami una aalaakkaasuni 10-12 personer frivilligeqaratta Tour de Nuummi, tamatigut takkuttuaannartut. Taava taakku nalunarput ajorpaat arpanneq aallartilerpat tamarmik sulerissanerlutik. Taava uanga imatut ulaperujussuartariaqarnanga, arpaqataasinnaallunga Tour de Nuummi. Kisianni soorunami taanna sapaatip-akunnera ilaanni unnukkut, unnuakkut aatsaat marlunnik innartarpunga, assit taavalu angusat isumagisarakkit, tamaasa ingerlaannaq ikkunnissaat Tour de Nuuk quppernerani Facebookimi. Taava taanna sivisusarnikuugami assut, assit uploadertarneri. Taava ilaanni marluk pingasut tungaanut tassa suliarusaartarpakka. Taava massakkut aalajangernikuuvugut soorlu assersuutigalugu assiliiviit atorunnaarlugit, kisianni mobiilitta assiliiviit atorlugit. Taakku frivilligit namminneq mobiilitik. Taava ingerlaannaq taakku uploadertaramik. Taava angusat kisiisa isumagalugit. Taava massakkut soorlu qulingiluat qulit missaanni naammassereersinnaasarpunga taamatut ullormut. Oqiliallaataarujorujussuarnikuulluni taanna. Taavalu aalajangernikuulluta massakkut sponsorissarsiussaarnikuuvunga, 1-2-3 pinnatassaqartarunnaarnikuupput kisianni soorlu ulluni arfineq-marlunni arpassimavoq, ulluni arfineq-marlunni peqataasimasut medaljinnassapput, Tour de Nuummi tammaviuttussat. Allanngoriartorusaarpugut. Siullermik tassa pingaartittarnikuuarput medalje, qanormaa. Pinnatassaqartarnissaa 1-2-3 taavalu makitsinerit, tamakkua. Massakkut taakku piunnaarlugit una pinerullugu fællesskab taavalu nuannisaqatigiinneq, taakku pinerullugit arpattussaasutut isigilernikuugakkit. Ja, tassami aamma peqataaneq akeqanngilaq. Ja. Tassa takkutiinnarluni, tror jeg, taakku vestit normut. Angerlaassinnaallugu taava naammassigaanni tunniuttarlugit. Suu. Tassa una aamma soorlu taakku normut ila, startnormut, startnormugut refleksvestiupput taartumik aamma arpattaratta taava arpattartutut anguniartuaannarnikuuara arpattartut tamarmik sapinngisamik reflekseqarnissaa. Taava taamaalillunga isumassarsinikuuvunga immaqa refleksvestit startnormulerlugit taava immaqa atorutsivik pitsaanerussaaq. Taava tassa taakku atortarpagut taava refleksvestit udlevereerneqartarpoq normutalik aallartinnermi. Taava naammassigaangamik sapaammi utertikkiartortarpaat. Kisianni ajoraluartumik tamarmik kakkannerpaarsuuneq ajorami utertitsinissamut. Taava Taavalu peqataanut akeqarnani ilaa. Taavalu uanga sponsorissarsiortariaqartarlunga Vestini akiliisussanik. Soorlu arpattartut immaqa taanna eqqarsaatiginngippallaartarsimavaat, angerlarsimaffimminni pigiinnarlugit uffa. Ilungersorluta pissarsiariniarsarinikuugatsigu taakku Vestit ellers ilaa. Kisianni massakkut pissarseqqippugut taava ingerlaqqissinnaanngorluta. Taava sila qanoq ikkaluaraangalluunniit afløsertoqanngisaannarpoq. Ja, tassa uanga arpattartutut perorsagaanikuusunga, Uju Petersenip arpattartorsuaq maani Nuummi. Taassuma perorsarnikuugaminga, ullut tamaasa arpattaarnikuugatta ukiorpassuit taava sila qanoq ikkaluarpalluunniit tassa anisariaqartarnikuuvugut, sila apeqqutaanani atisat apeqqutaallutik qanorluunniit anisinnaagatta. Taava Tour de Nuum taanna anersaaq aamma eqqunnikuuara sila qanoq ikkaluarpalluunniit, arpassaagut. Soorunami ulorianartorsiorutta suna tamarmi teqqaasoq immaqa taava immaqa afløsersinnaassaanga kisianni qujanartumik taanna misiginikuunngilarput suli. Tassa, naatsumik oqaatigalugu Tour de Nuum qalerneri tamaaviisa silarluttuaannarpoq. Soorlu aamma Tivoli. Ja. Tivoli. Ammaleraangat silarluttuaannarpoq. So, ilaatigut silarlorujorujussuarsinnarluta alianaassuaq aamma misigisarparput. Soorlu sila periusai tamaasa sapaatip akunneri ingerlanerani misigisinnaasarpagut. Tassa taanna nuannequtaasa ilaat. Uani pingaartittarpara soorlu anorersuarsuarsuartoq. Ila anissuunga. Kisianni inuit 80-it taama eqqarsaraluarlutik takkuttarput. Taava illit eqqarsaannartussaatit uanga inuit taakku 80 akornanniikkusuppunga imaluunniit sofami fjernsynerusaarusunnerugunga. Taava qujamasuttarpunga taakkua inuit 80-it. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit, takkuttarneri. Isumaqartorujussuupput uani Tour de Nuummullu. Ja, tassami silarluttut angerlarsimarusunnaraluarluni arpattuartussaq. Ilinniutaagami aamma assut imminut unammillilaarluni imaattoq. Toqqissisimasumiiginnarani. Ajunngilaq aamma tujorminalaartumik aamma arpattoqarsinnaavoq. Suu. Tassa uani, sila qanoq ikkaluaraangalluunniit arpattarnitsinni aamma, unammilerutta silarloriataarsinnaagami. Taamaattumik aamma taanna psykimut, nukkassaataasorujorujussuusarami sila qanoq ikkaluarpalluunniit arpattariaqartarneq. Soorlu uanga psykigissaraangama imaluunniit arpakkaangama kaminga qilerussaarpat taava, ingerlaannaq uneriarlunga qilerneq ajorpara. Taava ingerlaannartarpunga naammassinissaata tungaanut. Taanna iluaalliutiga uanngaanniit peerniarsaralugu. Taava ilikkarnerussagakku tulliani arpaleruma kamikka iluamik qilereertariaqarpakka. Ila taava aalajangersimasumik qilerseriaaseqarpunga, parnaarlugu. Soorlu tamakkua arparparpassuit aamma, uuminaqutaasut, ilinniartussaagatsigit pinngitsoortinnissaanut. Soorlu kamiilluunniit qilernerinnaa, qilerutaa katattoornermi katataangaatsiarsinnaagama ilaa. Taava uuminartorujussuulluni rytminnut, tempoinnut, psykinnut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq arpalluta aallannginnerni iluamik qilerluarnissaat 42 kilometer tamarmik atasinnaanngorlugu. Soorlu taannaannarluunniit aamma, isumaqartorujussuugami. Tour de Nuukkimi aamma tassa nuannequtaa taavalu sakkortulaarluni aallartikkaanni paasipajaartuaannarpagut kikkut unammipajaartussaanerlu soorlu. Normu etiusut immaqa unamminavianngilat kisianni uagut eqqatsinniit unammeriarluta aamma taakkunaasiit unammisussaavagut. Soorlu immaqa aallaqqaammut takorlooraluarluta eqqissillunga ilaaginnassaaq kisianni ilanngukkaanni sukataartut akornanni kisianni tassa nammineq taanna sukataarusussutut takkuteriasaartarpoq kisianni eqqissillunga arpanniaraluarpunga kisianni sukataartariaqartutut misiginartuaannarpoq taakani. Tassa Tour de Nuummi, meeqqat inersimasut, utoqqasaat, utoqqaat. Tamatta ataatsimoorluta arpassuartarpugut. Tassanilu naleqqatigut unammilertarpagut kæderpassuulluta. Ila, inupparparparpassuulluta taamatut immitsinnut unammeqattaartarpugut. Taavalu soorlu eqqissilluni peqataaniaraluarluni, kisianni startnormuleraangatta, maskiinerput qamani allanngortarami, ikittarami. Taavalu tassa unammiinnartariaqalertarluta. Nå, ullumi eqqissillunga peqataassuunga, ila eqqissilluta peqataasoqarneq ajorpoq. Tamarmik unammisaqartuaannaavipput. Tassa taanna nuannequtaat arpareerluni naammassigaangamik inuit oqaluuttut uani, uani, uani imaasigatta ila aqqinngarneq ikani angunngitsoorakku, soorlu tamakku sorpassuit oqaluusereqqaarlugit taava avissaartuuttarput. Pissarsisimasutut misigalutik tamarmik angerlarpasittarnerit taanna aaqqissuisut tassa nuannernerpaasarpoq, misigisartagarput. Ikittaat qamuuna eqqaariarakku taava eqqaallugu una sullusimaannaajuna Nuuk Cupiunngilaq, Kangnorsimassuusi immaqa, Kangnumiugunarpoq tassa arpaqatit ingerlaqatigeerujuuginnaaveriarlugu anstalti qaangilerneraninngaanniit arpaqatippit qanoq ikikkaa? Ja. Imaakkamiuna qamani qamittaat ikittaallu ilinniagassaagama aamma soorlu sakkortuumik unammisartuulluni. Taanna anstalti eqqaariarakku, imaakkamiuna ukioq taanna arpatakka annertuut sisamat ultramarathon tamarmik. Tassa imaappoq 42 kilometer qaangerlugu arpatat qaammatip ataatsip iluani ingerlanerani peqataaffigigakkit nunatsinni maani. Taava taanna kingulliugami, qanormaa Kobbefjord iluaninngaanniit taanna taava 56 kilometerinngukkuni 52 kilometer nunakkut arpallugu. Takkuteqqaarmat taanna. 35 kilometerinnaasaraluarami. Kangnorluta. Taava 56 kilometer takkunnikoq. Tassa aallarpugut, ingiaqatigiippugut, siuartarlungalu, anguteqqittarlungalu ingerlarujoorluta. Uangalu Jens Bjerrelu Niels Tuutulu, Sisimiormiut taakkuulluta. Ingiaqatigeerusaarluta. Taava kiisa Kuanninnguani pivugut. Kuanninnguani Jens Bjerre aallariataarami tamannguat. Taava malissuarlugu. Taava anstaltimi pilertortugu Tuutu angugamitigu. Taava pingasunngortikkatta. Anstaltimullu killillugu uanga tassa toquullunga toqugama. Soriaqqissinnaajunnaarlunga. Isigigaluarlugit ungasilligaluttuinnartoq uanga ingerlasinnaananga. Taava taamanikkut apissippunga immaqa 8 minutsinik katakkaannga. Nummer 3-ullunga apissippunga taamanikkut. Assorujussuaq pakatsigama ila. Jeg var i mit livs form, formiginnerpaallunga taamanikkut, aatsaat taama sungiusarluartiginikuullunga. Ila taava ullorparparparujussuit nuanniilliutigalugu taava imaakkamiuna taamatut misigisaqaraangama nuanniitsumik taava inissinniartarakku sooruna. Sooruna taamatut pisoqartoq. Taava eqqarsarlunga taava inisseriataarpara, nå ja. Ultramarathon pingasut peqataaffigeqqammerpakka, una sisamarivaat qaammatip ataatsip iluani, immaqa ullut 14 kingulliit nerisakka aquppallaarsimanngilakka sinigalu, taava soorunami timera oqartussaavoq tassa. Ila, aamma pisinnaasagut killeqaramik qanorluunniit sungiusarluarsimartigigaluarutta. Kisianni taamanikkut aatsaavissuaq misigivara qarmarsuaq aporlugu. Soriarsinnaananga isigigaluarlugit malissinnaanagit, nerigaluaruma imeraluaruma iluaqutaanani soorlu. Attortinnaasapporluunniit utersaarfigalugu sakkortungaarmat uannut taamatut anaatinneq, misiginikuunagu, misigalugu. naak sungiusarluarsuarnikuugaluarluni. Taamaattumik taanna angoqqikkusunnagu, tassaniippunga massakkut, annertuut pingasut taava tassa aaqqissuussaq peqataaffigissallugit ukiumut. Og ikke fire ultramaraton på en måned, taanna. Ja. Soorlu timerput qanorluunniit sungiusarluarsimatigigaluarutta aamma killiliisartorpaasivara tassani. So. Ja. Taava ippassaq Qinngutsinni Fitness GL-imi sungiusarujoortoq Antunaasi aamma taakunngartoq. Oqaluullatsiarlugu imaattoq aperuvoq pausertarpusimi maaniingaarassi. Nikolaj oqarami suu. Taava oqarama uangaanngitsoq uanga massakkut. Ja, tassa ullut tamakkiaqattaaginnaavippakka. Taava tuaperik illimi pausertarpit soorlu aatsaannguummat pausertarpusimi oqariarluni pausilaartassuusimik nipeqapajaarluni. Taava uanga nammineq aperigakku illimi pausertarpit pausinaluara nammineq. Suu, tassa ilumoorpoq. Imatut timersortartutut pikkorittorujorujussuuvunga imaattunik. Siunnersuinissamut timersortartoqatinnut. Kisianni uannut tunngagaangata nalusorujussuusarpakka, soorlu. Qanoq imaat, qanoq oqartarpat. Qanoq struktureqassanersoq, qanoq iluseqassanersoq timersorneq. Soorlu uanga nammineerlunga arpattuaannaaviginikkut sapaatip-akunnera tamaat naallugu ullut arfineq-marluk. Ullormut 7 kilometeriminngaanniit minnerpaamik 15 kilometer weekendini 30 kilometer tungaanut. Ila. Kilometererparparpassuupput pausernani. Taavalu ukiut tamaasa taamatut ingerlallunga. Taava pingaaruteqartorujussuugami una timip minnerpaamik ulloq ataaseq eqqissimatilaarnissaa. Nukinnik katersuteqqillugu nukit sequtsernikut aaqqissuullugit, kisianni taanna pikkoriffiginngittuaannarnikuugakku aamma uanga. Kisianni soorlu ilissi naapikkassi, naapeqattaartorujussuugassi massakkut fitnessimi ilaa. Taava pauserneq ajorpaseriarassi, taava pausilaartassuusi taanna ilaa oqariartuut tunniukkusullugu taamatut oqarfigivassi pausertarpisimi ilaa. Taava soorlu illit aamma, soorlu uattupajaaq immaqa pissuseqarsimavutit, soorlu pisariaqartippallaarnagu, aamma uanikkami aallartikkaanni man bliver afhængig, soorlu anisariaqartarneq taanna, timitsinniilertarami pinngitsoorsinnaanngisaq sunaanerpa. Uanga tassa qaammaterpassuuvoq Frederik pauserpunga ukiut kingulleq 1001 kilometerama skadeqqangaatsiarlungalu taassuma iluani. Tassa 1001-erama timersorneq tassanngaannaavoq unitsikkakku. Pisariaarutsillugu taamanna misigalunga anguniagaarukkama. Takorloorsinnaajunnaarlugu anguniagaqanngikkumami sooq timersussuugamiileriasaarama. Taava taanuna qanittukkunni aallarteqqeriarama eqqaaqqileriasaariga kausimaanna timersorluni iluartorujussuuvoq qamuuna, tassami peqqinnartorujussuuvoq. Uanga timersuutigisakka arpannik nuannarinngilara, cykelernik nuannarinngilara, soorlu tamakku massakkut taakku atuarerujoorpakka, cykelerlunga nuanniilliurujoorpunga, kisianni iluarisimaartorujussuuara imaattoq. Naammassineraanngitsoq kisianni ulluinnanni iluarisimaarpara assut. Arpakkaangama naammassigaama iluarisimaarneq ajorpara. Cykeleraangama naammassigaama iluarisimaarneq ajorpara. Kisianni malunnarpoq ullup ingerlanerani. Imaattoq, aatsaat soorlu malugalugu soorlu timi aalasinnaasoq. Nukissaqarnerusuusilluni illuni immaqa aalasussiavissuunarama aamma taanna malugigunarpara. Suu. Tassa ippassaq fitnesserluta taakkoqqissaarami eqqaavagut, marluulluta, taanna pausertarneq eqqartulaartigu taava aamma anguniagaqarneq. Anguniagaqarneq qanoq pingaaruteqartigisoq aamma eqqaavarput, soorlu ataavartumik ingerlaniaraanni. Anguniagaqanngikkutta taava eqiasunniarutta eqiasussuugut ilaa. Kisianni anguniagaqartilluta anisariaqartarpugut pinngitsoornata, ullormut arpatassaqaratta imaluunniit fitnessimut pukarneqarutta fitnessertariaqarpugut una soorlu angorusukkutsigu. Taamaattumik taanna anguniagaqarneq pingaarutilerujussuuvoq aamma timersorniaraanni. Anguniagaqanngikkutta eqiasunnerpassuusinnaagamik aninngitsoornerpassuit. Kisianni anguniagaqartilluta taanna anisariaqartarneq pisarpoq. Tassa anguniagaqarneq pingaarutilerujussuusarpoq sungiusarniaraanni. Tassa uanga uunga periasaartunga imanna oqariarama anguniagaqavinngilanga massakkut arlaannik siumungaat takorluuginngilanga kisianni eqqarsaatigilerlugu massakkut anguniagaqarpunga. Ullormut aktiviusariaqarlunga massakkut aalajangiusimavunga. Tassa ullormut suli timersunngilanga. Soorlu una podcasti naammassiuutigut 5 kilometer arpakkiartupallalaassuunga. Arpakkiartornissaa eqiagersuarpara. Løbebåndertussaagama løbebåndilu aamma immikkut psykeqarfigisariaqarami silami sanilliussassaavallaarneq ajorami. Tassa aktiviulaassuunga aamma aqagu timersussuunga. Takussavara qanoq sivisutigisumik taamannak ingerlaarujoorsinnaassanerlunga. Kisianni tassa anguniagaqarpasippara tassa ullormut aktiviunissara massakkut. Suu, torrak. Anguniagaq kusanaq aamma. Taava ippassaq aamma eqqaallatsiarpat. Imaattoq. Eqqaariaratsigit aamma ullut tamaasa timersortarputit kisianni eqqaavat anineq ajulertarlutit. Ja. Tassa imaakkami una timersortorujussuunikuuvunga ukiorparpaalukasinni. Taava qanittumi una imaattoqaleriataarama. Ørestensvimmelhed. Ørestenerani kissimasoq taava silara kaaviusattarluni soorlu innaraangama soorlu bænkerniaruma taava silara kaavilissaaq. Taava fitnessersinnaajunnaarlunga taava aninissaq nakornarunnaarujorujussuarluni. Taava massakkut fitnessimut pukarneqaleriarama tassa sapaatip akunnerani sisamariarlunga pinngitsoornanga anisariaqarpunga. Ila. Kisianni taava suli inissinnginnakkit ullut suut atussanerlugit. Taava eqianartorujussuusarpoq aninissaq. Kisianni aalajangersimagaluaruma ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq sapaat fitnesseriartassuunga, taava taakku immaqa oqinneqarsuussagaluarput. Taava massakkut aalajangernikuuvunga tassa ullulernikuuakka taakku ullut sisamat qaqugu fitnessertassanerlunga. Taava ullut allat freerfissakka arpallunga atortassuakka taava. Soorlu aalajangiusimanngikkaanni taava eqianarnerusarpoq timersoriarnissaq. Piusaarlunga, piusaarlunga. Ilaanni kiisa qulinngussuup suli aninanga. Ila taanna. Aqqaninngoriartortoq fitnessimukartariaqartarpunga, pinngitsoornanga ullumikkut fitnessertariaqarama, pukarnerama malillugu taamatut. Taamaattumik taanna aasiit aalajangeqqanersoq ullut suut sussavit aamma pingaaruteqartoq. Ersersiinnarpaa. Tassa unamminarnerpaajuaannarpoq tassa taanna. Ajornannginnerpaasussaagaluaq tassa aniinnaraanni tassa timersoriaraanni tassa. Soorlu uanga arpaleraangama aninissannut eqiagersuarsuartarpara tujormillunga skuulersornissannut, atilersornissannut arpatassara takorluuinnarlugu ungasittorujussuarmiittoq. Soorlu toraaqqammerluni timeqqasusoq sofamut nallakaraanni pauserusuttoq, eqqissisimaarusuttoq kisiannilu qamani aalajangiusimareerlunga tassa arpattussaavunga, arpanniarpunga. Taava tassanngaanniit unammileriasaarlugu taanna qarasap aappaani pikasiaq toqqissisimarusuttoq. Taanna unammillugu. Atilersoraanni nuanneeriarluni, piareersoraanni nuanneeriarluni kisianni arpallunga aallartikkaangama soorlu aatsaannguummat aporfigisara oqimaatsorujussuaq, soorlu dommeriasaartussaq ingerlarujuinnaleriasaartarpunga. Ja. Taanna taamaallaat aninissaq. Tassa taama. Uanga qujanartumik nuliaqarama, nuliama tassa ullut amerlanerpaarpaatigut anisittarpaanga qaarpakkiarniarit ila. Imaluunniit uninngavallaaleruма soraareerlugu qassaa arpassannginnavit. Aa, ilumunut anisariaqarpunga. Qujanarnerpaasarpoq taanna, saniliminngaanniit tapersersorneqarneq, qanoq oqartarpat. Presserneqarneq aamma. Uangaannaanngitsoq. Soorlu nalunnginnamiuk pisariaqartikkiga aninissara. Timersoriarlugu. Timersorinngikkuma inuk allarujussuussagama. Taamaattumik oqarfigisarpaanga uninngavallaalersimagama, arpanniinnginnavit ila. Suinuna. Ingerlaannaq malugisinnaasarpaa taava sunaluunniit uanni. Soorlu arpakkiarnianngikkuma imaluunniit uninngaannarpallaaleruма taava tassa parsilaartarpaanga. Aninissannut. Ilaanni aamma tassa tamakku pisariaqartaramik. Soorlu qaammat sapaatip-akunnera unaanngikkuni kingulleq tassa Nikolai aamma eqqaavaa ippassaq. Qiasukkusooruttorlu neriullunigooq tutsaqassanngitsuunerullugu træneriarusussanngitsunga. Nalunnginnamiuk nammineq qiasukkaluarpoq kisianni aalajangiusimavunga tassa tutsaqaruma akuersissuaq. Suu. Ja. Tutsaqarfigigakku. Trænerissuup ajunngilarmi. Taava trænerissuup. Suu. Uanga aamma sapaatip-akunneri kingulliunerput aamma taamanna eqqarsapajaarlunga. Uninngaannassanerlunga taava ilinniartora. Træneriaq ajunngilarmi. Ilaanni pisariaqartarput. Suu. Taamanna. Iluarsuartarpoq taamatut presserneqalaartarluni imaluunniit oqarfigitilaarnissaq. Qaa. Timersoqartulaarniarit taanna. Arpattartunik nuannarivissorpiuk? Soorlu misigisarpit? Soorlu timersoreernermi, soorlu immaqa uagut uanga nukkassareeraangama misigisartagara, timersulaarluni iluamik. Tassuuna arpattarneq pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara, inuuninnut ilaalernikuuvoq, soorlu arpanngitsoorsimaguma, arlaatigut qamani susoqartarpoq. Amigaateqarujussuartarpunga timinni. Immaqa allaat nuannaanngilersinnaavunga arpanngitsoorsimaguma. Timimma pisariaqartissuarpaa taanna ullormut inakeri pisassara pissagukku imaluunniit timimmi misigissuseq taanna pisartagaqarpereeraangama pinngikkukku, ajortarami taamaattumik, ja, inuuninni ilaavoq taanna arpareernermi misigisartagaq, tunniuttagaaq arpannerup. Allaammi soorlu oqarunarpunga, ittuutungaarama arsassaarsimallunga inuusuttuullunga. Taava ittuutungaarama individuel sportimut ujarlertariaqarnikuuvunga, inersimalereerlunga 2008 nalaanni. Arpattalerama allaat inuunera pillugu oqalugiartalerpunga, ja, foredragertalerpunga, arpannerup silarsuaa qanoq ittuunersoq. Allaat arpattuni arpatsitsalersinnaalerlunga, soorlu tamakkorparpassuit sunniutigivai arpannerinnaap imminut qanoq tatiginerulertiginerlunga imminut qanoq kivitsiginerlunga timimma ilikkarnera taakku aamma eqqaavakka, tupinnaannartumik tunisisarpoq inummut, timersuut immaqa sunaluunniit. Uanni arpakka taamatut tunisinikuuvoq. Taamaattumik qujamasuttarpunga aallartissimagakku arpattarneq. Allaat ima ittuussaarlunga pinikuullunga. Ammut isigiunnaarlunga kisianni qummut silarsuaq tamaat isigisinnaalernikuuara. Aallarteqqaarniarneruni taanna nalorsarluni unammillernarsinnaasartut assorujussuaq soorlu immaqa arlaat tusarnaartut imaattorsinnaavoq. Soorlu timersortartooreerpoq una arpattartooreerpoq sungiusimavaa. Taanna nammineq aallarteqqaarniaruni nalorsaleruni, nalorsarnissani aporfigisoorsinnaallugu. Qanormiiliussuunga, qanormi taamaaliussuunga. Immaqa tamakkununnga pulalaaleriarutta arpannermut nuunnagu aallartinnerit langrend. Tassani takunikuuat. Suu. Pikkoriffigineq qanoq nuanniitsiginersoq. Langrendi eqqaagatsigu qiasunngormerpungaluunniit immaqa. Imaakkami una, arpallu unammigaangatta taanna kilometerit kingulliit qaangertittarnikuugama amerlanertigut langrendertartunik. Ila. Uanga pullaartunga taakku suli ilalaarsinnaagaat. Taava qaangerlunga, pointinik tigusiffigalunga taamatut. Taava eqqarsaatigisarnikuuakka immaqaluunniit langrendertalerneq misilikkukku. Taavalu suniarnanga. Taava nuliama oqaluuserisarpaanga qaa tassa langrendertalerniarit. Taava langrenderutissanik tunivaanga, juullikkunniugunarpoq tassa ilanngunnerussagama. Piusaarlunga suli taava oqaat nuliara ajunngilaq uanga ilanngutiinnassagunga taava illit malinniaruma malissuarma. Taava tassa taanna takkuttalerpoq kiisa. Taava taamaallunga ilageqaara. Taava misilippara. Nuanninaarlunga assut klassisk. NSB-mi ilannguppunga, unammisaleqqaarama meeqqat, arnat, utoqqasaat, utoqqaat, tamarmik qaangereeraangat, qiasunngugaangama. Ajorsuaq. Kaa qasseriuniinnangainnerput, nej, sungiusimallugu silarsuaani ila tappavani malinnaarusaartarlunga, taava langrendimi pigama samungarujorujussuaq nakkarlunga, inorsaannaavillunga pillunga. Taava tassa tunniutinngujoortarlunga imminut oqarfigivunga. Ukua tappavaniilersinnaappata uanga aamma ilikkarsinnaassuara. Teknikki apeqqutaaginnarpoq, formiddag pigereerpara, teknikkimiippoq. Sungiusarneq, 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 atorsimavara ukiup ataatsip missaa. Taavalu sæson aappassaani aamma sungiusangaatsiartoq appakkunnaarlunga allaat ukiut langrendiinnaavittarlunga. Angummanniaruma taamaasiortariaqarama taava imminut oqarfigalunga unammerusakka ataasiakkaarlugit soorlu una qaammat una angussuara. Qaammat tulliani inga angussuara. Soorlu taamatut sulissutigereerlugu tassa ingerlaannaasassuaq qujanartumik langrendimi aamma qaqivunga. Kisianni soorlu timersuummik aallartitsiniaraanni, ajukkunneq, kanngusuusanneq, kikkut tamarmik isigivaannga, arpattarnera løbestilera ajunnginnerluni, løbestilera immaqa illaatigivaat. Tamakku eqqarsarnerit peertariaqaramik. Ullumikkut qujanartumik kikkut tamarmik arpapput. Attuumasuni atortalernikuuvunga atisanik kanngusuuteqarnata. Arpattaleqqaat aamma taamatut aallartittalernikuupput. Løbeteknikki ilikkartarparput. Illaatiginnittoqarneq ajorpoq. Aallartinniarunik aallartiinnartussaapput. Kanngusuutissaqanngilagut. Paqumisuutissaqanngilagut. Man skal bare i gang. Aallartiinnartussaavugut. Peqqissiminavianngillat aamma nuannersortaa misigiumarpaat. Langrendimi klassiski aallartippat skøjti aamma aallartinnikuuiuk? Ja. Ukiut marluk immaqa langrendereerlunga Danmarksmesterinngornikuuvunga stafettimi. Tassa taama siuarnikuullunga. Klassiskimik aallartippunga taava ingerlaanneq aamma skøjtit ilinniarlunga aallartippakka. Tamaasa ataatsikkut ilinniarpakka. Pissutigalugu NSB-mi sapaatip akunneri tamaasa kuppertaramik. Kuppertaramik taava taakku paarlakaattaramik klassisk skøjt. Taava tamaasa ilikkartariaqarakkit. Tamaasa ataatsikkut ilinniarnikuuakka. YouTubernerparparparpassuit, teknikkimut tunngasut, sisoraatinut qanoq tanigisarnersut, perrassaasarnersut, kingumoornaveeqqusersornerit, silasiornerit, temperatur, universi allarujorujorujussuugami aamma immikkut pulaffissaq. Taamaattumik YouTuberujorujussuarnikuuvunga aallartikkama aammalu ukiup iluit ingerlanerani iserfigingaatsiarnikuullugu taanna timersuut. Peqqissiminut ajorpunga oqartarpunga qangarsuarsuarsi aallartissimassagaluarama langrendimi. Taamatut kinguarsarusaaginnarnagu. Orlusaqattaarnerit? Naa, uanga sangusaartartuunikuugama aamma. Taamaattumik Ilulissani sangusaartartuunikuugama taava balancegittorujussuugama orluallaarneq ajorpunga. Taamaallaat taakku kingumoornaveeqqutit kukkugaanni, tunumut sisoortoornerit, uuminaq qutaasinnaasoq misigingaatsiarnikuuakka. Kisianni taakku makku ammut sisunerit allallu. Ajunngitsorujussuuvoq. Aamma ujakkaartartuuniaraanni balancegittariaqaramik taavalu uanga balanceginnerpaananga kisianni ajaappi aamma annattuaannarpaannga. Tassa aamma langrendertartut formigissuartarput soorlu makku imaattuni. Qanormaa, Tusass stafettini aamma taakku. Ja. Itsinngukulaasatta. Ja. Tassa una, soorlu ujakkaartartuulluni ukiukkut intervallersuartaramik. Taava sapaatip akunnerani minnerpaamik ataasiaq intervallertaramik. Taava soorlu upernaakkut formersuarsuarlutik langrendernikuullutik aqqusinermut pisarput. Taava taassuma ulorianartutuaa uaniippoq, ila oqilasoorujussuusaramik, ingerlaannaq asfaltimik pillutik tamaaqattaalerunik taava skadertussaagamik. Taamaattumik aamma sissuigassaavoq. Soorlu ukiup naallugu arparusaartarsimanngikkaanni ujakkaarnerup nalaani. Taava nukiit aamma pinngorteqqaartussaasaramik. Taava kisianni taamatut langrendiminngaanniit aqqusinermut nuunneq sakkortoorujussuusinnaasarpoq, nalusaminnut sukkasoorujussuusaramik. Taanna eqqaariarakku nammineq aqqusaarnikuuat? Nammineq aqqusaarnikuuakka taanna langrendererlunga aqqusinermut pigama ingerlaannaq skaderlunga. Seeqqukka pullallutik, imermik immattarlutik, arpassinnaanaga qaammatit missaa. Ingerlaannaq nunamut nuukkama, sukkavallaarujorujussuartumik aallartittoorlunga misiginikuugakku. Taava sullutit styrketræning aallartinnikuuiuk? Tassa qassimi pinerpa ukiorpaaluit matuma siorna, nakorsiarama seeqqukkut nakorsiullugit taamanikkut langrenderernikuullunga nunamut nuukkama seeqqukkut imermik immakkamik. Sunaaffa bruskikka tamarmik nungussimasut, seeqqut mallersuutai. Taavalu meniskikka aamma affaannaallutik tamarmik. Taava saanikka imannak attuussaallutik. Arpassinnaajunnaartut nalileraminnga maani. Suliariumanangalu. Taava upperinnginnakku Danmarkimut, privathospitalimut nakorsiarpunga. Samme svar. Arpaqqissinnaanngilatit. Suliarisinnaanngilatit inuusuppallaaqaatit. Sinissinnaajunnaarlutit anniangaaravit imaluunniit utoqqaliguit aatsaat suliarisinnaavitsigit. Taava taamanikkut aalajangerpunga juuni qaammat, Lille Malene ullormut ataasiaqaqisarniarlugu. Taamanikkut juunimi qassit 30-eqaqivara. Qaammatip tulliani Kapisillit arpaqataavunga. Nalilertinnikuullunga arpaqqissanngitsunga. Ullumimut tikillugu tularpattarpunga. Taakku seeqquma saanima attuussaanneri immaqa nukinik qallersimavakka qanoq pinerpa. Taava taakku nukiit pigiinnarniarsarinikuuakka ukiuni taakkunani massakkut. Taamaattumik tunniutiinnartassanngilagut oqarfigineqarutta arpaqqissanngilagut tassa imaanngilaq naalassagigut. Nammineq iliuuseqarnikkut uanga qaangerpara. Ullumikkut 53-inik ukiorpunga suli arpattarpunga suli langrarnertarpunga suli nunatta arpassinnaavunga. Saanikka attuussaakkalugit, arlaatigut iliuuseqarlunga atoqqissinnaalernikuuakka. Imaassinnaavoq ukiut quleraanngiuppata naalliungaartunga kisianni massakkut pisinnaatillunga suli taamatut timersorusaassaanga. Tassa imaappoq taamanikkut nakorsap nalilerma apeqqutinnut saanniariga. Nakorsap nalilermanga arpaqqissanngitsunga. Taanna timersoreernermi misigisartagara amigaatigigakku. Taava arlaatigut allamut saattariaqarlunga taava fitnessimut nikuuvunga. Fitnessimut putorsuarmi taamanikkut qaqqaarama sunaana taama avaanngunartigisoq, miljø, nuanniittoq. Inuit allat inuit eqqumiitsut arpannerup silarsuaninngaanniit allaanerujorujussuit, iserfigaakka assut avaanngusuttarlunga nuannilliortarlunga. Kisianni aasiit, udstyri nalullugit qanoq atugassat, taava qaammatip iluani ilikkariartorlunga tassa. Aamma sunaaffa miljø nuannertorujussuaq iserfigalugu, anguniakkat allat. Taavalu ima timimi ineriartorneri takusinnaajartorlugit sakkortusiartuaat sungiusarneq. Taava tassa ullumikkut aamma fitness pinngitsoorsinnaanngisama ilagilernikuuaat. Immaqa taava anniartarpit? Massakkut anniarneq ajorpunga. Kisianni tummarnerlussimaguma seeqqora inissinnerlullugu. Saani attuuppasikkaangamik soorunami annertarpunga anniarsinnaallungalu. Kisianni taava temputigut allaanermik arpaannertarpunga. Imaluunniit pausilaarlunga. Imaakkamiuna anniarusaarlunga arpattarnikuugama. Taava nuliama oqarfiginikuugamiuk antuut utoqqaliguit uanga eqqarniittussaavunga anniarusaartutit tusaanissat nakernaajusakka taamanikkussamut. Taava tassani eqqarsaammerujorujussuartinnikuugaminga. Taava arpattarnera annikillinikuuara, ekstremistiujunnaarlunga, ekstremi naavit soormi piunnaarlunga. Kisianni nuannersumiitinniarsariinnalerlugu, soorlu isaasalerlugu inuit nalinginnaasutut arpattalerlunga taanna. Ima taama oqarani pitsaaneruvoq. Taava taanna tassani nuannersua suli ingerlaterusaarpara taamatut, taamannarujussuaq pinngikkaluarlugu. Tassa uanga tassa taakku tusindeqqaarnialeraamaagunarpoq. Eqqaallattaanikuuaat ilatta imaattoq. Ukiut qulit qaangiuppata pisussinnaajunnaassuutit. Soorlu tamakkua eqqartorlugit. Taamaalisuussuutit soorlu isaaseerlugu illersorniarlunga pillunga kisiannilu soorlu qunusaapajaarlunga soorlu nipeqaasallu anguniakkat sakkortuallaarput taama. Kisiannilu uani taamanna anguniagaqartiginera qaffasitsigisumik imannak inissilluni massakkut allarujussuarnik matuni ammaasaqattaarnikuuvoq. Podcastiaana aallartinnikuuvoq, taava arpassimanngitsuuguma podcasterarsimanavianngikkaluarpoq, pulaartorisakka pulaarsimanavianngikkaluarput, nalorrassimassagaluarpaannga kinaanersunga. Assigiinngitsorpassuarnik ammaanikuuvoq. Angusaqarluni annertuumik tassa nutaanik matuni ammaasarput. Ammaareeraanni soorlu siulliit matut ammagassara ammarukku taava tassanngaanniit matut marlunngorisarput pingasut. Taava misiginarserisarluni tullissaa una siulleq ajornalaariarluni ammarnissaa. Taava tullissaa soorluluunniit misiginarluni sunaluunniit ammarsinnaanngorpara. Tassa taamaappoq. Soorlu, taamaallaat taanna aamma, 24 timer arpatsitsinikuusugut maani, taanna Uummannami ingerlataat maani Nuummi ingerlallugu. Aaqqissueqataagama. Taava, nammineq aamma arpaqataagama. Katersiniaqataallungalu. Uanga kisimiillunga taamanikkut 38.000 sinnerlugit aningaasat katersorpakka. Ila 38.000 aningaasarpassuupput, uani pissarsiarivakka soorlu arpattarnerma ingerlanerani aamma, sponsorissarsiortariaqartarnikuuvunga. Aaqqissuisalerama, sponsorissarsiortariaqalernikuuvunga imaluunniit arlaatigut aningaasassarsiorlunga atortunik pisiniarnissannut. Taava tassani aamma tassa ilinniarnikuuara, qinnuteqartarnissaq assigiinngitsunut. Taava aamma arpattarninni, ilisarisimalerneqarnera, soorlu 2016, 17, 18-ikkunni, assorujuk nersorneqarnikuugama, soorlu timersullammangerlunga årets aktive personer, opmuntringspris, alt muligt, timersortartut pinnannikuusaat pinnannikuullugit. Taava nalunnginneqalerneq taanna aamma, iluaqutaarsuarluni. Taamaattumik tassa soorlu taanna ersersutigiinnarlugu Kræftens Bekæmpelsemut kisimiillunga 38.000 arpaannarlunga katersornikuuakka ila. Aamma matunik ammaasaqattaarnikoq. Assersuutigiinnarlugu. Ja, ukiut sorliunerput. 1. april, april snart. Nuliap immaqa allataa sumumma Ilulissani nuulerpugut. Aap. Qaqortumuunngikkuni. Ka. Assa taamanikkut kommentarerpassuit tupattorparparpassuit. Eqqumiissuarpoq. Nuuk annaasaqalerpoq. Alt muligt. Tassami. Eqqarsaatigiinnarlugu reaktioneq tupinnarpoq. Taanna pillugu ila timersortalernikuunngikkaluarama. Inuit allat pillugit kisianni imminut pillunga. Taava inunnut qanoq sunniuteqarsimanera aamma tassuuna ersersiinnarpaa. Asuliinnaanngitsuusunga. Joo. Suu, taanna eqqaamavara. Tupatsitsinngaatsiartoq. Kommentar. Illit tassa isinnginnerniuna, Facebookikkut alakkaperlulaarakkit. Sunaaffa illit tassa anguniagaqarfiunerpaat aallartiffiani inuusutit 1. januar. Tassa tassanngaanniit tamarmik. Ja. Aallartiffigisartagaat uanga ukioq manna imanna angusaqassunga. 1. januar, 53 år. Aktiviusorujussuuvutit sapaatip akunneranut, arfineq-marloriarlutit timersuut. Taava tassa nuannarisariga immikkuullarinneri tassa suleqatigiilluta tassa tamatta takusinnaasarput qanoq paaritigineq nerisassat tassa tamakkuni niunerusoq nukissaqartarlutik soorlu soraakaareertugut biilerujoor langrennartarfiup eqqaani biilituningaarut timersorpoq Aasiaat. Fitnessimerujoorluni iseriasaaruit. Aktiviunnaavillutik. Ja. Tassa oqarnittut timersoraangatta taanna endorfiniusassuit pisartakkagut, timinnik pinngikkukkit nuannilliulertussaavunga. Immaqa nuanniittunik eqqarsalerlunga, imaluunniit kamaqqajaalerlunga, imaluunniit, noget helt andet. Kisianni tassa aamma inuuneriliinnarnikuullugu qanoq pinerpa, taamaattussaannartut isigisarnikuuara, ullut tamaasa susariaqarputit. Arpanngikkuma, langrendinngikkuma, fitnessinngikkuma, nunamut arpanngikkuma, massakkut aamma ilinniarpara, pisuttuarneq, nuliara pisuttuaqatigiinneq ilinniarusaarpara, nuliaralu arpaqatigiittarpugut aamma kisianni akuttupput kisianni sapinngisamik, arpaqatigiinniartarpugut. Aamma oqaatigisinnaavara qassimerpiaq pinerpa nuliara maratonneqatiginikuuara Nuuk Marathonimi. Kalaallit Nunaanni immaqa nuliariit marluinnaavugut taamaaliornikut, aamma angusaq annertoorujussuuvoq, nuliariittut taamatut, angusaqarneq. Timi pisinnaasaa qaangerlugu arpaqatigilluni. Aamma taanna misigisat nuannersut ilagivaat. So, qanoq overskud nukissaqartigisinnaava soorlu ila timersornerup saniatigut, taamani arrangeerinerup saniatigut, suliffiup saniatigut, aamma allaalluunniit soorluuna aamma, sungiusaasutut, ernitit arsartarneranuusassaaq soorlu aamma ikiuuttarpasittutit. Sorpassuarujussuit imaattorsinnaallutik tassami. Qanoq inissaqartissinnaaviuk tamakku soorlu uagut imaattoq soorlu sulereeraangatta tassa nukillaartarpugut. Kaakiisami soraa. Nukissaarulluta. Naa, iganissarluunniit. Qiianaq. Tassa, oqarnittut arsarnerni elektrikeriuvunga ukiut qassit 27-28-issaat ingerlappara. Tassanilu pingaartittarpara, ullaakkut suliartornissaa qilanaaralugu suliartortassallunga. Taavalu aamma soraaruma suli, aqagu suliartorusullunga soraassallunga. Suli inakiissaqarfigalugu. Taanna siullertut eqqaasinnaavara. Taava taassuma aamma saniatigut, angerlarsimaffimmi 100 procentimik tapersersorneqarneq. Timersornerup tungaatigut aammalu, soqutigisat tungaatigut. Soorlu timersortorujussuuvunga aamma, ernerma klubbiani hjælpetræneriuvunga. Sungiusaasoqatigiinni, ilaavunga. Taava taakku nukissaqarnerit, timersorninniikkamik, uanga timersoraangama soorlu soraaruma batteriit immaqa 35 procentimik timersoruma 75 procentimik qaqeqqissooq. Taakku timimut, nuannaalersitsisut, nukipparujussuarnik tunisisaramik. Taava tassa timersorsinnaatillunga aamma batteriissaqartuaannarpoq timera, sunulluunniit. Taava aamma kisianni unnukkut fjernsynillaqqittorujussuuvunga. Sinimmi qanoq pingaartitsigiviuk? Meeraallungali, sininga annikittuaannarnikuuvoq ullormut immaqa 5-6 timer sinittarpunga taamaallaat, inuunera tamaat taamaannikuuvunga. Unnukkut qarasara ikittarami taava nuannarisakka unnukkut taakku suliarisarpakka soorlu qanga, nipilersorujoorneq, immiusserujoorneq. Taava massakkut, soorlu timersornermut tunngasut misissorlugit suut aaqqissuunneqarsinnaappat, massakkut, ukiuni kingullerni immaqa marlunni, futsalimut, sungiusariaatsinnut tunngasut, soqutigisaqalernikuulluni. Taava 5-6 timer sinittuaannarnikuuvunga inuunera tamaasassaaq. Naammagivat taava ilinnut? Naa, amigartaqaaq ilaanni. Immaqa soorlu Monstereqqasoqqarpasittagaarami kiinara. Kisianni Qamuuna qasunngikkaluarlunga kisianni timera immaqa qasusoq. Immaqa tassaniinnerulluni. Taama, asumatuusina tamaat tassa naluara timersornerup tungaatigut aallartikkusuppunga. Nerisakkalu imanna aqunnagit aallartinniarnissannut nalornivunga. Suut imaattoq innersuussinnaassavigit qanoq aallartittoqarsinnaanissaa suup eqqumaffigisariaqarpat? Tassa siullermik pingaarnerpaarpaavoq massakkut immaqa oqarutta arpak tiguarput. Ila arpak eqqartungaatsiarnikuugatsigu. Taava pingaaruteqarpoq aalajangiunnissaa, anguniagassaq. Sunaana angorusukkinga. Taava pingaarnerup tullerivaa, imaattoqarnissaq. Programmeqarnissaq. Siullermik arpattalerniarlugu aallartittariaqarputit løbegåprogram. Immaqa qaammatit marluk pingasut qaangiuppata taava 5 kilometer arpassinnaanngorlugu. Taava arpalaartarlutit, pisulaartarlutit. Nukitit pinngornissaat pingaaruteqaramik. Skadinginnissaguit nukitit pinngorteqqaarlugit aatsaat 5 kilometer arpattussagakku. Soorlu uattuunngitsoq ingerlaannaavissuaq 10 kilometer arpallugu taava ajutoorluni. Ila. Tassa taakku pingaaruteqarput. Taava 5 kilometer løbegåprogram naammassigaanni taava 10 kilometer nuulluni. Taava aamma ullumikkut, arpaat ateraasagut, arpaatigut, pingaaruteqartutut isigisarpakka, isigarnut naammattut, isikkat assigiinngitsut pingasuusassuugamik, platfodit, svangillit taavalu allat taakku eqqortut atornissaat. Eqqortut atunngikkaangatsigit ingerlaannaq skinnebensbetændelseqalertarata imaluunniit seeqqukka anniarluta taava uniinnartarpugut. Pisiniarfiliaruit, pisiniartitsisoqalullugu arpattalerusuppunga suut kamiit innersuussinnaavisigit. Taava isikkat ilusaat takussavaat taava kamissat eqqortunniullugit. Tassa taakku pingaarutillit. Taavalu kamiit, arpaatigut, 1000 kilometeriinnarsinnaapput, 1000 kilometereerpata taarserlugit. Ataasiinnaanngitsullu piginissaat. Taava tassa taanna pingaarnerpaainnarpoq aalajangernissaq anguniagaq suna angorusukkiga. Ilai sanigorserniarlutik arpalertarput. Ilai halvmaratonnerusullu arpalertarput. Taamak soorlu sanigorserniartut, imminut naalliutserujussuarlutik ilai arpattarput. Uffa pisariaqanngitsoq. Uffa sanigorserniarunik soorlu assersuutigalugu, taletempo. Oqalussinnaajuaannarluni arparusaarneq. Arparusaaginnartussaagami forbrænderusaarluni. Kisianni tassa tamanngua aallartarput, sanigorusullutik kisianni taamatut kukkusumik ingerlallugu. Imaluunniit soorlu programmeqarniarunik taava programmi malillugu qaqugu-una eqqissillugu arpanniartunga, qaqugu-una sukkasuumik arpanniartunga, qaqugu-una intervallerniartunga, qaqugu-una takisuunik arpanniartunga, tamakku aamma ilikkarnissaat. Ima universerujussuupput sunaluunniit timersuut aallartikkaluarutsigu, kisianni pingaaruteqaannarpoq aallartinnissaq taanna. Tassa arpattartuunngikkaanni aallartinniarani stille og roligt. Tassa imaattoriartuaarlugu. Inerisartikkiartuaarlugu. Uattuunngitsoq uanga pausingaatsiariarlunga arpanngeqattaariarlunga 30-ani 10 kilometer arpakkakku løbebåndimi halvmaratonner. Arpanneq ajorlunga tassami arpa unitseqqarakku sivisoorujussuarmik. Taava qamani pulaam halvmaratonnerusuppunga løbebåndimi. 10,5-ilaannartunik aamma ingerlariaqqissinnaanngilanga sakkortuallaaq. Aqaguani silami 30 kilometer arpappara. Tassa illit taamaattuugavit. So. Så stille og rolig opstart. Ja. Aallartikkiartuaarsoq. Sunaluunniit timersuut aamma. Taava aamma maakaqarnissaq pingaaruteqalaartarpoq aamma. Imminut tapersersoqatigiilluni eqiasuffinni aappaa sianersinnarluni qaa aniniarpugut qaa niarit. Taanna pingaaruteqarpoq. Løbemaakaqarnissaq. Uanga nammineerlunga aallartikkama taamanikkut immaqa ukiup affaa ingerlareerlunga tassa unittuujusappunga. Sukkatsikkiartorunnaarlunga, soorlu ineriartorunnaartut misigalugu taava susungaana. Taava uninngujuleruttorlunga Uju Petersen naapippara. Taava taassuma tassa arpattarninni guidernikuuaanga aqqutaat tamaaviat. Pannatikinnissaatut tungaanut. Arpannerup silarsua tamaaviat ammarlugu, qulaarlugu ilikkartinnikuuaa. Taavalu sianertuaannaavilluni qassinnaap pissuugut anilerpugut qaa niarit, taanna anisariaqartarneq pingaarutilerujussuuvoq maakaqarluni. Maakaqarnissaq. Yes. Immaqa annertungaatsiarsuaq eqqartupajaaratsigu tamaanga paja. Killeriarutta arlaannik eqqaasassaqanngikkuit. Imatut eqqaasassaqanngilanga, kisianni tassa timersunngikkussi timersulerniaritsi, inuunermi pissarsinartorujorujussuuvoq, ulluinnaat oqinnerulersittarpai. Taavalu ataasinngorpat sualinua aallartilerpoq, peqataaniarisi. Yes. Ataasinngorpat 20-t. Yes. Yes, qujanarlu pulaartuugavit. Nuann. Ja, kaluamut. Tassa soqutigisaq eqqartorlugu nuannertuaannarami. Piffissarlu sukkasoorujussuarmik ingerlapalluttarluni. Suu. Qujanarlu. Yes. Maannarsinnaagama. Uanga tassa qujanaq pulaartuusinnaagavit. Taamaappat takuss.